Bisi brumno baithangni achima salno rwgwi hodani lukurokno kwrwi chukyarokno chubathani o yak phologwi swkangwi tongo TTAADC ni EM borom gwnang Suhel Debbarma. Abo hai kheno kwrak salo bo bini achima salno rwgwi Mungia kamini Belaihang kami o EM Suhel Debbarma bini achima salno rwgwi amchaini chwrairok bai kegrawi bini achima sal palaikha. Kegralai palaimani logi logi amchaini chwrairokni yago thinang chwngsana bagwi swikong, swilai tei kwtwirok bagwi lukurokno kha bacha rwkha. Yagulo kokthum bwskango bini achaima salno rwgwi lukurokno kha kaham yaphurwi kok narwkha. O chini Belaihang kami o phaijak. Tini ani achaima salno rwgwi ang every year no achaima salo kisa misa je chukti ang lukurokno hamjakmung ni bisingtwi borokno ang hamjakmung yapharo. Thanai bisirogo bo chwng kwbangma jagao thangwi chwng kisa misa je chuktwi chwng chubalaio. Tai 2019 o oro phai chwng health camp rok bo khlai lai phaikha. Tei chini oro lukurokno chwng kisa misa je chuktwi chubalai phaikha. Taklai bo haino hai jora mankha ba swrapsa bong kamio phai chini cherai bwsa bwsarokni bagwi haino je chukti hamjakmung yapharnani bagwi bongno khata kolom swi chukwi phaikha. Tei borok malai belai kheno khakchangkha. Tei bong amchai phaiwi bongni je hamjakmung, borokni je tini o jorao phaiwi borok bai malai belai kheno khakchangkha. Tei omo hai kheno chini o chwrairok borok kaham khe pori future o borok kaham kuchuk kotor wngthung hwnwi bongni bagwi ang surimung tongnai. Tei tini o amchaio chini tongo, amchaini chini vice chairman tei chini okrarok tongo, borok malai bo belai kheno khakchangkha. Tei amswk.